こんにちは、皆さん。私は Amin Parker です。非常に暑い夏の間、私はこのエアコンを使用することが多いです。気温に応じてダイヤルを上下させます。空気を左右に向けることができます。今の時代、エアコンは必需品です。So make sure you use your air conditioner during these hot summer months and drink lots of water. Make sure the air is circulating throughout your whole entire room. And stay safe out here, ladies and gentlemen, because, oh my goodness, the heat is going to be unbearable.